Hey, ¿qué onda, tropa? Bienvenidos a un nuevo video. Estoy aquí con mis bellas compañeras. Hey, siempre les tiro. Ya nos madreas, siempre güey, les hasta tiro que nos mierda, dices güey, algo, güey. pero- Güey, hasta que nos dices algo Ajá, bonito. algo bonito. Ya Algo tocaba, lindo, güey. No siempre hay que caer con lo que espera la gente de ti. A veces hay que sorprenderlos. De Sabe claro. el concepto. De hecho, aquí tenemos al nuevo. Nada, no es cierto. Y lo sacan de que por abajo, así. Hey, traemos obsesiones. ¿Están Obsession. obsesionadas con alguien, con algo? Obsession, que si no han visto el video, vayan a verlo. JP en crop top, en el tubo, escena hermosa. Se le dio un culote así, para que vayan a verlo. Vayan a verlo. A raíz de ese video, Obsesiones. a raíz de ese video salió un challenge de cuánto puedes ver el video sin que se te pare el chilillo. Sin venirte. Ajá, sí, como el no te rías challenge, no, que no se te Güey, pare challenge. Hay un chico de reacciones en Pornhub y todo. Sí, güey, sentados así. Perdí. ¿Qué ibas a decir, güey? Ah, obsesiones, güey. Pues, define obsesiones, por favor. No, pues, puede ser obsesiones con personas, con comida. ¿Cómo se llama? Lo del Toc. Ándale, esa madre, güey. TikTok. Sí, Pero tocs. tener tocs, o sea, los tocs tipo de limpieza, tipo de comida, así no, son más que eso de tener, por ejemplo, en la limpieza, de que todo ordenado y cositas así, pero que ya es un toc tuyo, o sea, ya... Sí, hay desde, por ejemplo, yo conocí a una chava que no le gustaba que el volumen desde la tele o del radio se quedara en número impar. Ese también es... Y que le cagaba, güey. Así tú lo dejas en 27 y... No, cámbiale que no se Mis puede. oídos. Sí, güey. O que a veces acomodas, no sé, libros y uno está un poco más arriba, pero Más lo tienes ladeado. que alinear y todo eso. Eso está... Eso es un toque. Siento que la gente la pasa mal, ¿no? O sea, si no puedes hacer algo para que... Pero se pondrán No pase. nerviosas, se pondrán de que... ¿Qué pasará por su mente? De que, por ejemplo, ¿ustedes tienen algún toque, algo así, como algo parecido? Pues a lo mejor eso del volumen sí es muy común. No me da algo así como ponle tu ansiedad o algo así, pero sí prefiero que esté en número par. ¿Pero por qué, güey? Porque, No sé, como que se ve acomodado, se ve en orden. o sea, tienes una obsesión con el orden. ¿También no. a tu cuarto y eso? Ah, no, mi cuarto vale verga, mi cuarto ahorita. Mira, ¿para qué lo digo? Mi mamá me va a quemar en comentarios y la madre. Un La saludo madre. a la jefa. Pero sí, o sea, no sé, o los billetes, acomodarlos bien en la cartera, de que estén con las caras todas al frente, de mayor a menor. A ¿no? huevo, güey. Yo sí era así, pero se me fue quitando cuando Cuando me hice más dejaste de tener jodido. dinero. Sí, cuando, Cuando ya no. cuando dejé de ganar feria dije, ay, qué mamón me voy a ver acomodando la moneda del 10 y luego la del 5 y la del 2 y la del Y peso. los centavos. Ajá, sí. Todos los benitos volteados para el mismo lado. Algo que siento que le pasaba a muchos morros y hay que confirmen, no pisar las líneas, güey. Cuando vas Sí, caminando, de que no, güey. si pisa la línea, Se pone es de feo. mala suerte. Sí, Sí, de que si me alcanza el carro yo me muero. sí mamón, sí, Eso, güey. güey, sí. No sé Sí. por qué, pero, güey, es una conducta del ser humano que no te pones de acuerdo, pero lo piensas, al igual que, por ejemplo, vi una imagen en Facebook que está el chorrito de agua y tú pones el dedo así para que pase por el medio. Sí, güey. ¿Sabes cómo? sí, Pero sí, no sí. lo platicas con nadie para que Güey, lo hagas. voy a quemar a todos los vatos que estén viendo esto y no me dejen morir. Los hombres, pues tenemos acá nuestro pirulín, güey. Es muy divertido a la hora de hacer. La destona. La destona. Tiene la destona, güey. Y pues tienes sus juegos. Ajá. Entonces, si alguien va al baño y creyoleó acá la taza, dejó una manchita de caca, tú como vato estás jugando acá, tiro al blanco, güey, que, ya lo tiré, falta otro. Más 100, así de que quitas las manchas de caca y te sale más 100. Ustedes Sí. limpian, güey. Siento que los hombres se Sí. entretienen mucho Sí. cuando hacen pipí porque justo también les ponen futbolitos o algo, Sí, ¿no? güey, Ay, tiene güey. futbolito. ¿Por Eso- qué? Se hizo un meme, ¿no? De que un migitorio y ahí es una portería. Pero sí tiene, ¿no? O sea, sí existe eso. Nah, ¿no? no, ¿No? mames. ¿O no, No, has ido no a en esos todos los lugares? lugares. No, güey, normalmente es un pinche cuadro y todos orinan así nada más. No le vas el chilo al de lado. Y derrites hielos. Sí, ¿También es sí. así? O juegas a la distancia, güey. Cuando estás morro, todavía traes la presión alta. No de acá. Y de qué tan lejos le das, estás jugando. De que, Y te picas el ojo con el miedo. ¿Ustedes tienen juego de mujeres acá en el baño o no madre? De aguilita, perro. Sí, Ese es el güey. único juego. ¿Te a pescas así? Sobrevive. Sobrevive a que no tenga una enfermedad, güey. Ese es el puto juego que Al tenemos. chile, güey. Pero, o sea, no, yo... Por ejemplo, ¿tú cómo haces la guerreta? Pues, o sea, te hincas, ¿no? O sea, sí. Y ya te limpias así. O sea, siento yo. Sin tocar la taza, ¿no? Sí, güey, no toques la taza. güey. O poner rollito, o sea, Ajá. pones el mismo rollo. Sí, güey, porque si no, vales verga y ya te dio una infección y ya te dio sida y sífilis al mismo Sí, tiempo sí, y todo exactamente, junto. güey. Y Sí, no pero... Sí, eso también, no hacerte el baño en la fila de las mujeres, porque las mujeres se tardan un vergo
un verbo haciendo pipí Exactamente. y yo no entiendo por qué. Yo desde que aprieto, güey, aprietas un vergo para que salga el chorro, ¿no? Porque desde que mi comadre de afuera me está esperando, entonces Sí, yo tengo güey. que hacerlo, ¿sabes? Como que Y sin caber. Sí. Pero se Y ya, tardan, güey, vámonos. se tardan en el baño o es de que están platicando, se están maquillando, Yo tomando digo que fotos. muchas personas se esperan como que a que ya salga toda. Sí, O sea, yo también. Sí, o sea, porque igual a veces hasta sacudes para que salga la última Ah, botella, ya. güey. ¿Sí Le o no? pegas, ¿Sí le- o no? Sí, güey, o sea, pones la colilla para Sí, de que... que, a ver, Y salga la última botella. Ah, ya está. ya es toda. Ya. Y ahora sí, de que, y te Ya, limpias, dale. güey, Le- ajá. les puedo preguntar algo, es que... No tienes vagina. Nace mi duda, Ajá. a los hombres también nos pasa que se siente incómodo, que estás haciendo popó y a veces salta poquito y dice, ay, me tocó el agua del inodoro. Puta madre, iba a contarme, pero... No, sí, güey. cuéntalo, No, culera. cuéntalo, culera, Chingado, cuéntalo. sepa. O sea, Como no- si no estuviéramos en un podcast, mamón. Ay, güey, es que es algo muy asqueroso, güey, muy asqueroso. ver. Viniendo Pero- de ti todo es asqueroso, güey. Ay, bueno, cuando no había agua aquí en Monterrey, que todavía sigue había, pero cuando fue la escasez así pasada de lanza, que llenabas tinas y todo eso, bueno, pues hubo una vez donde fui a hacer popis y tuve que aventarle, pero me acerqué mucho y cuando la aventé tantito, cayó tantito así. No. Dije, no mames, si no había agua, mamón. Entonces tuve que ir por agua limpia y la verga, pero fue muy asqueroso. Te cayó en la cara. O sea, como por aquí. O sea, en la par- boca no mames, Rosó qué asco. así de que como el pétalo de una rosa, Pero el yo, agua de caca. ¿cómo? Partículas de caca, Sí, güey. güey, partículas. Pues como que ya todo lo que huele es que huele la caca son partículas. Ah, No, no te justifiques, güey. Te cayó caca en la Me cara. cayó caca en la cara, ¿Sabían güey. que, o sea, pues es de ley que todos hemos probado caca? Pues Increíble. Yo. A ver, No, mierda. ¿Justifica? sé lo de los camarones que le tienes que quitar la venita de caca y ese pedo, Pues pero... es que, güey, es algo como impredecible de que la gente que hace de comer en la calle no se les vaya de que una uña, güey, o vayan al baño y no se hayan lavado las manos. Y, güey, haciendo, imagínate, de que se limpió el culo y luego ya te estás haciendo el taquito. Entonces, güey, comiste caca. ¿Tú has ido a comer a algún lugar que digas, se me hace que acabo de comer caca? Sí, güey, claro, o sea, sí. Quémalo, quémalo. Me acuerdo una vez ¿Qué? No que- pasa nada. Spooky no se van a... No, no es cierto. Yo los quiero en chicos, Spooky Güey, Café. vamos en chicas. Ey, sí, 100% recomendado. Vayan a Spooky Café. No, me acuerdo uno que está por la FSC, pero creo que era una señora, o sea, tampoco la juzgo, ¿sabes? Era Las la señoras señora- también cagan, güey. Y un vergo, madre. La Rosalía le dijo a la del rancho a mi cocina de que, pinche señora asquerosa, se ve que, Güey, eso que fue un mame, Ah, ¿era verdad? Pendejo. Y yo. No, güey, fue mamada eso. Pero esto que le voy a decir no es mamada. La señora sí se veía, pues, cochina, güey, o sea, sucia se veía, pero los tacos yo no tenía tanto dinero y costaban como 4 por 25 pesos. Güey, era obvio que traen mierda. también, O sea, tú también. era algo obvio. Ustedes han comido de que en un lugar donde... Afuera del Estadio Azteca, güey, y me enfermé de la panza, así, 3 tacos por 10 pesos, güey. No, sí. Tú Dices, también, hermosa. Sí, güey, esa madre no traen poquita caca, traen mucha caca y poquita comida. Güey, yo- Totalmente, güey. Yo creo que una vez sí comí churritos. de Ay, a mí me caca, encanta. No. güey. No. ¿Cómo que Fui- churritos de caca? O sea, no literalmente de caca, pero, o sea, sí fue muy mal, o sea, me fue muy mal. Muy mal, entonces siento que sí estaban hechos para la mierda. Porque, güey, fui a Parras y era de los puestitos de churros que están ahí. Ajá. Comí al segundo, güey, ya mandaba de que, puta Cagando. madre, sí. Güey, es que todos los puestitos tienen un poquito de tierra, ¿no? O Sí, sea... Es lo que le da sabor. Ajá. Justamente hablando de obsesiones, ¿qué piensan ustedes de la gente que se obsesiona con la limpieza a tal punto de... O sea, ¿sí han visto esos que van al baño y que tienen que estarse sí, lavando como- cada rato y no toques y la verga? O sea, todo eso. Mi hermano era así, pero no tanto. O sea, él, por ejemplo, si tocaba algo de que con tierra, no podía pues, pasar ni un segundo. Era de que lo agarra, lávate las manos. A mí me pasa lávate las así, manos. güey. Mi mamá es igual, está cocinando de que quiebra un huevo y se Sí, lava las güey, manos. yo soy güey. así. O sea, no pueden estar con las manos sucias. A mí me caga sentir la sensación como de tierrita o grava, así en las palmas de las manos, me caga, güey, me caga. De hecho, yo veo a las personas que andan descalzos y traen las patas todas llenas de tierra, güey, no mames, qué puto asco, güey, pareces vagabunda, no mames, güey. Güey, no mames, está bien asqueroso ese pedo, ¿no? O sea, Pues ve, sí.
De que, ya viene la morra que me gusta y las pinches patotas todas nejas, güey, más nejas que yo a la verga. Güey, a mí me mama andar descalza, te lo juro. Mis calcetines todos también pinches puercos debajo. Bueno, con calcetín, Ay. sí, güey, con calcetín está culero hasta que pisas agua, pero de... Ay, güey, está horrible. Pero eso. con calcetines está Sí, ojete, horrible, güey, horrible, sentí horrible. ojete. Pero bueno, hablando de obsesiones, ¿ustedes de qué están obsesionados? O sea, ¿qué sienten que sea su obsesión actual? Bueno, JP sabemos que es. Ay, No, a ver. el porno de enanos gays. Ah, sí, normal. La Pero, verga. la destona. La de esta le destona. Yo digo que la ropa, güey. La ropa es algo que yo sí soy muy compulsiva con eso. Ahí les va un hack. Apunten. Anoten. Arriba, abajo, izquierda, derecha, blanco, negro. X, No, Y, este es el de las armas del GTA, güey. Ya parece un avión. Miren, ustedes van a hacer esto. Van a colgar, si su palo está así, para colgar, A ver, JP. ¿Cómo? así, güey. Nah, esto No, está si bien el palo del closet está así y ustedes meten la ropa así, toda para un lado, bueno, métanlo para el otro lado, o sea, para adentro. Esto va a decir, o ustedes van a ver, que si al final del mes su gancho ya está normal y uno está de que así, es que no sé si me estoy dando a entender. Sí, bueno, ese último así no lo entendí, güey. Fuera de mame. Ok. Está así el palo del armario. Está firme. Está firme. Entonces, tu ropa, en lugar de colgarla así como viene, la vas a colgar al revés. Ajá. Toda así. Quedó así. Cuando saques una prenda, te la pones y todo, y la vuelves a colgar de que, la usé una vez, y la lavé y eso, la pones ya normal. Al final del mes vas a ver que algunas van a estar, Llenas de sangre. No. van a estar normal. O sea, como las pusiste desde el principio. Entonces esa es la ropa que ya no vas a usar, o que tienes que darle un uso, véndela o algo. Y pues eso es lo que yo hago. O sea, me compro un chico de ropa, pero la ropa que ya no uso la vendo o la regalo. Y nada más eso. la publicas de que, ya no usé esto. Ajá, sí, güey. O sea, por ejemplo, en mi colonia de Apodaca, ya hay chavitas que es como que, oye, güey, saqué esto, o saqué el otro, y que no las conozco, ¿sabes? Pues ahorita es como lo de los pasteles de Costco, ¿no? Que hay muchas emprendedoras que venden ropa y que revenden de Shein y mamá y media. Ajá, sí, exacto. A mí revender de Shein se me hace una mamada, pero... ¿Por qué, güey? ¿Por qué? ¿Tira mierda? ¿Tú Porque, tira mierda? güey, pues ya está demasiado barato, culero. O sea, no sean pinches cosas. Pues la ahí verdad, yo está. soy de Apodaca. Ahí como es el quiera negocio, compro. compras barato y vendes caro. Güey, es que ya ni siquiera está tan caro. De Digo, hecho, no tan no. barato, ¿no? Eso No, está... no. Mira, güey, compramos 10 casas. Vivimos en una. ¿Y ya? Ya. No, renta las otras 9, güey. Carlos Muñoz. gran- No me la dejes sola. Por favor, a la hijo, niña. ya ¿Con está quién, haciendo con quién que- se queda el perro? ¿Quién me adopta y la verga? No, Oiga, pero mames. ustedes de qué están obsesionados. Yo con la destona. Con la destona. Yo siento que con peluches. Peluches así, si no me pudiera controlar, si tuviera muchos peluches. Pero no cualquiera, los de Miniso. Son muy bonitos. Están bien sí, cute, güey, ¿verdad? sí, Que güey, pingüinitos y mamá y están Y media. están bien cómodos. Yo me duermo con una vaca y están muy Sí, toques. sigo un chingo de páginas en Instagram de los squishy. Ya. ¿Qué es esa mierda, Squishy güey? balón. Los que Eso es aplastan, una ¿no? marca de peluchitos que son así muy redonditos y están muy... ¿Cuáles son los que aplastas y que se ponen? O sea, está así y luego los aplastas y se ponen- ¿Squishies, no? También son los squishies, Según ¿no? yo también se les dice así. Están muy bonitos. ¿Qué opinas de la gente que colecciona Funko Pops, güey? También, esa es una obsesión también, ¿no? O sea, también se le podría... Obsesión requerir. pendeja, la verdad. Ay, ¿por qué, O sea, mamón? O sea, la de ella, ay, sí, qué bonito, qué Porque cute. son, güey, porque los puedes usar de almohada, ¿sabes? O sea, al Son- final de Ay, cuentas bueno. tienen alguna utilidad al final. No, pero no colecciono Funkos, güey, pero en defensa de ellos son personajes famosos, güey. Dicen, no mames, tengo a Lilo y Stitch. Bueno, tengo al Stitch dorado, Y una sí, madre así. según yo son son limitados, ¿no? ¿Son limitados? Según Ay, yo. no sabía. Sí, hay unos que... Discúlpenme. O sea, por ejemplo, hay, Esos son coleccionables. hay unos que hacen convenciones y solo se vende en esa convención. Mamadas así. Ya, Sí, es qué que a lindo. mí no me gusta o sea, comprar cosas que yo sé que nada más voy a tener ahí. Por ejemplo, el Funko, de que nada más hay un monito parado. Y ya, güey, o sea. Tienes razón. De que no. tú eras de las que abre el monito y Sí, todo. güey, yo son las que también, lo güey. abriría, lo Hombre, vería. no mames. Decían hace mucho que, según esto, si abrías la cabeza de un Funko, Ja, que le salía de que otro Funko chiquito. Eso es Pero verdad. es una mamada, es mentira, güey. mentira. Yo lo hice, llegué bien grifote a la casa de un amigo, un saludo al Axel. Y yo, te estoy diciendo, güey, si lo cortamos la cabeza, tiene cerebro. Este vato, no, son mamadas de TikTok. Y yo, chingado, güey, córtale la cabeza, yo te lo pago.
Y no tenía, güey. Era un Funko que le había regalado a su hermana y mamá y media. güey. Tú también pendejo, ¿por qué me haces caso, güey? No mames. No, no mames. Una pregunta, me hicieron acordarme de un... Voy a tirar acá referencias chidas. De un capítulo de iCarly. Que Carly salía con un vato Ya sé que cuál. era bien fanático a los peluches, güey. Pingüi, baby. Pingüi, güey. Güey, yo me quedaría con él, que pues me No, maman los ¿te quedarías con él? Sí, güey, me maman los peluchitos, imagínate, ¿no? Fue una mamada que lo dejara la Carly, la neta. O sea, Nah, fue una mamada. sí está muy pendejo el vato. Es que tiene coleccionador. vibes de que le gustaría a Caro, ¿sabes? O sea, también él físicamente siento que le gustaría a Caro. Era así como malvado, pero a la Ajá. vez tierno. O sea, sí, güey, era perfecta. ¿Tú No, yo no andarías me con él? acordaría con él. No, ¿por qué? O sea, era muy guapo y todo, pero yo siento que, es que como te digo, se me hace, a mí no me gusta cuando nomás tienes una madrecita y parada, ¿sabes? O sea, se me hace como de que, güey, mejor pues pinche espacio a la verga, o sea. Güey, ¿qué opinan de los vatos que coleccionan botellas? Que está al respaldo de su cama y tiene oso negro, Black Eso Label. sí se me hace nacote. Está nacote, Eso está nacote perro. porque solamente te estás ventaneando de que, güey, lo único que te importa es La tomadera. la tomadera. O sea, no. A mí no me llama, o sea, no. O sea, si ustedes llegan al cuarto de alguien y ven que tiene botellas, sí, mejor te sordeas. Una red flag, ¿no? Sí sería Ajá. red Sí, flag. güey, La neta sí. sí, güey. Sí, es sería como de, pendejo. güey, ¿te las has tomado todo tú solo o Qué qué chingada. verga? No, o sea, no. O lo sacaste del bote, mi papá tiró unas, o sea, que no te las traigas. sí. Están a 2 pesos allá en la metal, güey, no mames. Sí. Ay, qué chingada. La que te diga, lo estoy juntando para ir a venderlas. Se cierra viejo. Ah, de Bueno. perdidos emprendedor. Sí. O sea, Ve por su ajá, futuro. resuelve. Resuelve, güey. Pues sí. ¿Conocen? Oigan, háblenme. Bueno, que si conocen raza acumuladora. Que Mi papá. su obsesión es no poder tirar lo que tiene. Que, Sí, no, pero a lo mejor este recibo lo ocupo por si necesito vender una factura de una madre así, güey. Sí, güey. Mi papá, güey, o sea, mi papá es de las personas que le tenemos que tirar a escondidas Las cosas. las cosas porque si no el señor no las puede tirar. Las revistas de vaqueras y todo eso. Güey, todo. Y por ejemplo, si una persona llega y le regala algo que no le queda, que no le gusta, que no nada, me parece que no. Algún día lo voy a usar. Algún día, sí, algún día, a lo mejor y crezco. O sea, cosas así, ¿sabes? Que de que ya, señor, siéntense un rato. Lo cacheteas. Qué chingada. Ya, Deja papá. de decir mamadas, jefe. Chingado. No, pero sí también, por ejemplo, con los abanicos, es de que no, yo al rato lo arreglo. Y sí los arregla chido, pero porque quiere. Pero por eso ya tiene 15 la vida. Sí, todos güey. los arreglan, güey. Pero mi papá es acumulador. No, güey, yo siento que tienes que, o sea, sacar para que entre algo nuevo. Sí, Así le decían a Para una que prima entre. y tiene un morrillo ahorita. Ah, bueno, pues por eso. sí, cierto. Exacto. Lo repite. Ajá, vino algo nuevote. Oigan, pero yo me acuerdo de una obsesión. A ver. Hay personas que están obsesionadas con la comida. Obesidad se llama, güey. Mórbida, de hecho. Están creo que se llama mukbang. Son esas personas como que hacen videos que juntan un chingo de comida y empiezan de que... Güey, pues el youtuber. Ajá. ¿Cómo se llama? No sé. Uno blanquito, que estaba tiene bien. novio y los dos Que salen. hizo un reto, ¿no? Que iba a subir de peso y luego ya nunca pudo bajar a la verga. Neta. Yo vi uno así que hizo un reto de que, bueno chicos, en este mes vamos a subir 15 kilos. Y el vato lo subió, pero ya nunca pudo volver a bajar, güey. Sí tuvo problemas de Según salud. yo también vi como que en TikTok que fue solamente un experimento social. O sea, como que él también según se trastornó y algo y estaba ya así todo mal. O que fue un experimento social y él hizo un audio, de hecho, muy famoso que decía así como, yo siempre estoy un paso más adelante que todos y que no sé qué. Pero algo Así como decía el referente- mamón. Ajá, algo referente a como que ya sabía que iba a suceder eso con la sociedad y su puta madre. No sé, güey, no entendí muy bien, pero sí estaba obsesionado mucho con Yo la lo que me atención. acuerdo de él era que un video que estaban comiendo de que él y su novio le dice de que es que tú me pegaste el SIDA y que no sé qué tanto, ¿sí? Sí, güey. Sí, o sea, que el vato... Que le destruyó la vida, güey, Ajá, sí, literalmente. No, le destruyó muchas cosas de lo que escucho. Pero, o sea, lo raro es que estaban de que diciendo eso llorando y los vatos de que Ay, son gordos. se hacían comiendo. Seguían comiendo. Ajá. O sea, el ASMR también es una obsesión mucho eso de estar escuchando ASMR o hacerlo. ¿A ustedes les gusta el ASMR? No, güey, no soy fan, la A mí verdad. sí me gusta, sí, a mí para dormir pongo de que cualquiera que me sale en TikTok empiezan de que Neta, güey. A mí, güey. te estoy me peinando. Me gusta ver gente comer. O sea, y X y se escucha, no, pero verla comer
A mí igual, pero con G. Me gusta ver que gente coge. Ya sabemos que eres un enfermote, güey, pero No, no pero sé, ¿comer qué, güey? O sea, algún tipo que de esté comida. comiendo, güey, que esté comiendo. Así, o sea, Esa mujer sabe cosas. ¿Verdad que Esa sí? mujer sí. Se- Sí, güey, o sea, está bien padre porque las personas cuando comen como que se olvidan Del de lo mundo. demás. Entonces, son ellos mismos. puedes encontrar cómo es la persona cuando come. O sea, de repente ves a personas que es de que... O sea, y te comen muy rápido y a lo mejor es de que... ¿Jalarían a hacer un video comiendo, güey? Sí. ¿Qué comerían en el video? Güey, yo he visto un chingo de videos y no se me ha hecho, o sea, este año, porque sí he comido, para que no empiecen, de bufonas. Wingstop, güey. Ah. O sea, que le muerden, se escucha de que... O sea, escucha como truena. ¿Qué Ay, es no, Wingstop? güey. No mames. Perdónenme. No mames, tú puro Explíqueme. poncho alotas y esas mamadas, ¿verdad? O sea, yo pollo frito o algo así, todas esas fritas. Esa se cuenta como las alitas y cosas así, ¿sabes? Ah, wings. Ah, ok, Sí, ok, sí, ok, sí. ya. Ah, pero está chido, es un verde de la marca, güey. ¿Sí lo ubicas? Sí, sí, sí. Está Ah, muy la rica. marca. Yo Sí, pensé sí. que era un tipo como de comida. sección de comida o algo así. Ah, Ok, no, la no andas marca. pensando mamadas, güey. Ay, perdóname, JP, puta madre. No. No, o está sea, muy buena. Se ve muy buena. Y luego más porque creo que hubo un reto, de hecho, ahí mismo en Wingstop, que traían de que una... ¿Cómo se llama? Una fuente Ok. de las de chocolate, pero en lugar de chocolate le ponían Ranch. ranch, güey. Entonces ahí se le llevaban su fuentecito y... ¿Lo viste el ranch, güey? Sí, más el blue cheese. Güey, Yo soy más Ay, del blue no, cheese. qué asco, güey. No ¿Neta? mames. Está más espeso, ¿no? Está más como Sí. grumoso ese pedo. Me gusta más porque sí siento muy líquido el ranch. no mames. No, yo sí tengo un Me amigo gusta que... espeso. Tengo un amigo que está obsesionado con el ranch, güey. Así de que... Toda, Yo, casi la mano a la güey, mierda, yo, güey. güey. O sea, yo si pudiera de que hacerle... Como, me acordé del morrillo que le hace. Ah, que está todo lleno de mantequilla Sí, de güey, que maní, sí, sí, güey. sí. No, ¿nunca lo has visto ese pendejo? Ay, es un bebé. Pero es un bebé que está todo lleno de mantequilla. No, de... Sí, de mantequilla. mantequilla de maní. Y nada más hace... Ah, y está todo lleno, güey. ¿No lo has visto? Bueno, velo. Nomás Ese es pendejo, eso. güey. Sí, sí, sí. Está todo cubiertito. Oigan, ¿ustedes qué piensan de las obsesiones, pero hacia personas? Como tipo güey. un crush. y ¿Ustedes esa han madre, tenido güey. alguna obsesión o alguien se ha obsesionado con ustedes? Sí, o sea, yo sí he tenido un crush, güey, y de que... mi contraseña de Facebook en esa época era el nombre de esa morra. Ay, mamá, y media, güey. Güey, yo tengo una historia fuerte. La secuestré. Ah, Yo tengo una historia fuerte. Ahí vengo. Un chico se obsesionó conmigo, pero obsesionado, les estoy diciendo que mi estabilidad emocional se fue así. Yo tenía como 14, La 15 tuya. años, güey. Sí, la Pero ¿por qué la comida? Ahí te va. El vato lo conocí en 15 años. Resulta que no voy a decir más o menos de dónde lo conocí, pero estábamos desde 15 años así nos llevamos chido. Al día siguiente, pues nos pasamos WhatsApp y que no sé qué, pero yo no lo veía de forma como que, ay, me está ligando y la madre. Me cayó muy bien, como un compa. O sea, la neta. Seguimos hablando, el vato me seguía. Primer error, ningún vato que no te conoce quiere ser tu compa, güey. Creo yo. Continúa. Pues no sé, la plática se dio a menilla. Ya. No, yo era muy inocente, la verdad, para eso. Entonces tenía 14 años. O sea, A los neta, 14 todos somos inocentes. Sí, 14, 13, ponle tú. No, Sí, tú no, güey, sí, tú no. Entonces seguimos aguántame. hablando y me cayó muy bien que yo ya lo veía como un mejor amigo. Ahí te va. O sea, sí, yo también. Friendzone. Ajá. Y el vato no me decía nada. O sea, no me decía así como que, me gusta así la madre, sino como que se la llevaba. Diario me hablaba, diario. Entonces hubo una barrera donde él ya la rompió, que sí fue como que, oye, me gustas. Y yo, ok, a mí pues no me llamas, pero me gustaría, pues, seguir teniendo tu amistad. Está bien. Él se conformó con eso, dijo, con seguir hablando contigo, yo estoy súper bien. El vato ya empezó como a insistirme que yo le demostrara cariño. Tanto así de que, es que no me quieres o qué, es que, ¿por qué no me dices que tú me quieres y yo te lo digo, no te lo muestro, no me contestas? Yo, güey, no eres mi novio, ¿sabes? Ni aunque fueras mi novio, es como, ¿por qué te voy a contestar cuando tú quieres y que esto, y que por qué sales y esto, y por qué piensas esto, y la madre? Pasó así tiempo y el vato me empezó a chantajear emocionalmente con que ya se estaba sintiendo muy mal, ¿ok? Me siento muy mal, me quiero hacer algo, quiero... Ah, ¿sabes? Me la quiero jalar, es que no puedo. Güey, No, pues, mames. espérate, viene lo fuerte. De que el vato ya me empezó ahora a mandar fotos donde se está cortando, ¿sabes? Así de que Güey. no, pues, y si no me quieres, mira, y me mandaba fotos así, cortándose. Así, ¿Cómo así, qué año así. era? 2014.
Bueno, yo tenía 14 años, güey, o sea, 2014. Entonces el vato así mandándome, de que, no, pues ya me voy a cortar la madre, y si no me quieres, y la verga. Y yo de que, oye, tranquilo, y la madre, así, y Tú no eres así. Tú no eres así, mírame. Pues qué cortante. Y ya en eso, pasan días siguiéndome mandando esas fotos y yo tenía un verbo miedo de que se hiciera algo. O sea, la neta es en ese de que le demuestras algo para que no haga eso. Ajá. Hasta que ya me harté, porque sí les digo que fue mucho tiempo me harté y pues fue también un error mío decirle que, güey, haz lo que quieras. O sea, ya neta no está en mí y la madre. Ese fue el último día que me dijo... En paz descansen. No, pendejo. No, ese fue el último día que me dijo y me dice, ah, sí, no, pues, fue una noche, era las 12 de la madrugada, y el vato de que neta, pues mira esto, me manda una foto, una tacha en el pecho, güey, cortada así, güey, te lo juro, o sea, era una tacha desangrada, así, y yo, ¿qué putas? Me dejó de contestar, y ya no me contesté, le marqué a sus amigos de que, güey, ve con este güey porque neta sí está Loco. trastornado, lo que tú quieras, pero se va a hacer algo, güey, y yo me voy a sentir culpable, deja tú, o sea, me voy a sentir culpable de que, pues, va a hacer algo. Y ya, y en eso un amigo sí va a su casa y la madre me contesta el día siguiente, el pendejo, de que no, perdóname, la madre, ya no voy a hacer así, no sé qué. Lo mandé a la verga, o sea, ya jamás en la vida lo volví a ver. Después me lo topé en persona, porque todo esto, él me invitaba a salir y así, y yo, nunca. Lo topé. Y es que el vato, perdóname, y yo, nada, güey, vete a la verga, o sea, eso no se hace, estás jugando con la mente, ajá. Sí, la mente de una niña, bueno, deja tú, antes de que eso pasó, y yo lo vi 2 años después, pues de tu yo ya tenía como 16 años, 17, y pues ya, o sea, no supe nada de él, pero sí, no hagan eso, no chantajeen emocionalmente. Está de la verga el güey. chantajear con que, oh, me voy a matar. Sí, güey, pero no mames, imagínate esa una niña de 14 que un güey, nada, no, nomás me dejó muy traumada. Una tacha de sangre a la verga. Yo te preguntaba lo del año, güey, porque no sé si se acuerdan, incluso salió un capítulo de La Rosa de Guadalupe de eso, de la ballena azul, que se puso de moda como que el cortarse y así. Yo me acuerdo que la gente decía, no, es que si te cortas para abajo así, no está bien, te tienes que cortar vertical. Es al revés, al Bueno, revés. sí, una madre así, güey. Sí, Y pero la ballena azul era un juego, ¿no? O sea, era un juego que estaba... nunca entendí qué pedo, güey. Según yo, fue un juego que se estaba haciendo que viene de allá de Asia o algo así, y que si era como que al último sí te tenías que... Que suicidar. Sí, pero Ay. eran así retos. Ay, creo que no se puede decir la palabra en... Lo pipean. Desvivir. Desvivir. Sí, güey, así estuvo muy fuerte. O sea, muy fuerte. Está denso, güey. Y el vato no supiste si tuvo morra después o algo. No sé, no, ya ni quise saber de él, güey. Ahorita sé, no vale sé nada madre, de él. ay. Sí, o sea, si me lo topo ahorita lo sigo odiando a la verga. O sea, sí, lo Es un- berrieo. Es un pinche trauma, ¿no? Sí, güey, o sea, la neta sí fue... Siento que a veces también eso es por el hecho que no quiero que le pase algo a alguien, ¿sabes? O sea, de que, verga, no vaya a hacer algo. Es que más porque te estaba poniendo como que a ti de que, pues no vas a contestar, pues mira, Pues, culera. Ajá, o sea, te da toda la puta culpa y pues no es tu culpa. No se sientan así si lo están pasando, no es tu culpa. Ya de que ellos hagan lo que quieran. A ti no te va a doler al final de cuentas. Pues sí, Se va a cortar y no te duele. tú es... Güey, ¿Sabes? una obsesión con una persona. O con algún famoso, güey, que digas, no mames, lo seguía al aeropuerto, Güey, lo seguía. tengo una chida, ya me acordé. Bueno, no está así que bien chida, pero tengo una. Me acuerdo que yo me... ¿Te ves otra? yo me obsesioné mucho con una banda de Tijuana. Güey, pero mucho, sí cañón. Me sé todas sus canciones. Banda güey. machos. Manda Max, la verga. Banda Max. Gran televisora, güey. Gran televisora. Ya, ustedes pudieron salir en Banda Max. Sí. Así de que Si el tiempo considera su línea temporal, yo creo que pueden salir en Banda en otra Max. vida, Caro y yo nos conocíamos Ahí en Banda estamos. Max. Pero bueno, con una banda de Bueno, Tijuana. sí, una banda, güey. Yo me sé todas sus canciones. Qué chingada. Es que dije Toro Max. Todas sus canciones, toda su música, güey. O sea, era algo ya mal. O sea, literalmente me lo sabía todo. Me acuerdo que una vez en un en vivo, güey, tocó de que yo iba a hacer casi, pues, FaceTime, no sé cómo se llama. Sí, es que te metiste también. Ajá, al en vivo. sí, güey. O sea, yo me metí en vivo, seguimos cotorreando. O sea, yo estaba mal por ellos. Tanto así, güey, que llegué a hacerme compa de ¿cómo se llama? El manager de ellos, de un fotógrafo de ellos, güey. O sea, hasta la fecha les hablo a esos güeyes. O sea, sí sabe quiénes son No y todo. mames. Pero, güey, yo sí tuve de que la cercanía de que, güey, me gusta demasiado esta banda. Yo quiero en algún punto conocerla. ¿Cuántos Güey. años tenías, güey? Como 17, 18.
Ya estaba ya estabas grande. peludita. Ya Es estaba ya. que ese fenómeno se da mucho ¿Por qué de le dices que- así, Ani, mamón? No mames, güey, usa lentes, pero pues, ¿qué tiene, güey? Es lo único Son que- lentes y brackets y ya Sí, culera. güey. Me estoy componiendo, ¿no ves? O sea, nada más porque le gusta una fenómeno se da banda. mucho. No, ese fenómeno se da mucho en artistas, celebridades, de que la gente se obsesiona mucho con las personas. Justo acabo de ver un video de Jordi Wild, no sé si lo han... Si lo... Sí, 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 el rincón de George. se Ajá, llamaba el antes. rincón. Justo de que no sé por qué la gente que se obsesiona con celebridades los quiere matar, güey. Güey, ¿por qué? Selena, bueno, ahorita hablamos de eso, termina tu historia, pero sí hay varias historias que los mataron a la mierda. Pues ya estaba, pa. Ya estuvo Ya estaba. No pasó nada, no te rompieron el corazón, No, güey, el nada. O sea, manager que no te yo... manda fotos del chile o No, algo. güey, nada. O sea, al final de cuentas, o sea, yo con el manager, cuando vinieron acá a Monterrey, el manager me dijo de que no, pues sí pasa a conocernos y pues, los conocí, güey, conviví con ellos sabían quién era yo. O sea, ya llegó ese punto de que, güey, cuando el artista ya te reconoce, o sea, ya sabe quién eres, es como de que, güey, bueno, ni siquiera era tan artistas, o sea, es un pinche vanilla pedorra. ¿Quién? No, güey, no, o sea, ya son X, ya ni siquiera existe esa banda. No mames. O sea, se Mames, un deshizo. saludo a One Direction. Siempre yo fui su fan. Yo así creí que iban a regresar, güey. Yo pensé que lo de Zayn nomás era un Sí, rato. no mames. Confié. No, güey, pues ya, o sea, las bandas se paró y todo, pero yo sí sabía quién era yo. Y pues ya para que alguien te conozca, pues es como que, güey, si estabas muy metida en ese pedo, ¿sabes? Pero sí, lo que güey. tú dices, güey, de, Es un punto. de famosos que los mataron tus Los fans. ajá, ándale. Selena Quintanilla, John Lennon, Pero a Selena güey. la mató su manager, ¿no? A Selena la mató, la manager de Selena fue la que... Ah, ese fue Cancerbero que acaba de salir la noticia, Tan mamón. buena noticia, güey. ¿Ya van a hablar de no eso, güey? mames. Que, pues, por 8 años el caso de Cancerbero se quedó como suicidio. Ajá. Y hasta ahora que se volvió a abrir el caso, citaron a la manager que era la principal culpable, güey, porque también se murió su esposo. Y ella fue casualmente la única que sobrevivió. Y según la historia que ella cuenta es que le sirvió unos tés con somníferos para que se durmieran y que primero apuñaló al esposo. Güey, está bien mierdota, güey. O sea, primero mató al esposo antes que el Cancerbero, güey. Que apuñaló al esposo, güey, y que Cancerbero todavía estaba consciente y que se asustó mucho y fue cuando se desmayó. Y ya dice que le dio en el cuello. ¿Y dice por qué lo hizo? No. Porque iban a hacer, creo que, a lo que me acuerdo, como que una gira no se la querían pagar. Carlos no se la quería pagar. Y luego este Cancerbero... ya- Carlos es su esposo, ¿verdad? Carlos es su esposo. Y luego Cancerbero le dijo como de que ya no quiero que seas mi manager. Entonces como que le llegó el chingazo al mismo tiempo y dijo, Güey, "Ah, mujeres, güey, las pinches mujeres están locas a la verga, Solucionas algo más. güey, yo nunca he sabido eso. ¿Creen o que sea, ya haya matado antes? Suena un poquito agresiva la pregunta, pero para que mates a tu esposo y a tu artista así de unos huevos de que chingue su madre, le doy unos tés y unos navajazos. O sea, es de que, güey, habías matado de perdido a un perro antes, Ajá, mamá. sí, güey. O sea, yo Sí. siento que sí. O sea, no te sale si no lo has hecho, ¿sabes? O al menos yo creo que estés como que en un caso de vida o muerte que era de que, güey, o mato a este pendejo o me mato a mí. Sí. Ahí sí yo creo que te sale como que ese lado. Sí, Pero, pues. güey, así nada más de cotorreo. Sí, Güey, mamá. creo que no. Y, pues, o sea, lo planeó súper bien, digamos, porque hasta 8 años después se. O sea, se también, supo, también fue en güey. Venezuela, güey, no es en el Ah. país que más le Bueno. hizo, o sea, sí se sabe que Venezuela... ¿Cómo, güey? Su hermano Sí, que fue el lo planeó. su hermano llegó con policías para Sí, cierto, que sí les dio dicen. $10,000, güey, que ya los policías le dijeron, no, pues haz que el cuerpo de Khan pise aquí, güey, que las huellas se vayan como el balcón y ya lo avientas. Estuvo cabrón, güey. No, pues sí fue un puto casote, pero sí es un fenómeno que yo no me explico por qué quieren matar a alguien que supuestamente amas. Pues o esa quien te da de quiere tragar matar. también, güey, o Pues a sea... lo mejor llega una obsesión de que lo amas tanto que ya en un punto como que lo odias, ¿no? De que, güey, a lo mejor lo amaste mucho porque tú te querías ver como que esa persona. Ya cuando ya no pudiste es como que, güey, si tú no puedes, si yo no puedo ser tú no vas a ser tú. Pues ¿sabes? este caso que les digo de Jordi es un chavo que como que era muy inteligente, pero como que también tenía mucha depresión. El vato hacía videos, hizo su story time de vida y la cosa, lo documentó y al final hizo una bomba en un libro para mandarlo como regalo y que cuando lo abriera el artista, pues, ajá, pero lo detectaron antes y no, y el vato hizo el video, mandó y justo cuando lo iba a recibir allá, él hizo el video y pues en el video, Mató. ajá, sale cuando se desvivió y todo, pero él pensando que iba también, pero no, o sea, lo Pero- corrieron antes. Qué puto miedo, güey. Siento que es, por ejemplo,
Se dice mucho que cuando estás saliendo con una morra, güey, que si la haces reír, ese sentimiento, o sea, lo confunde como que, me gusta. O sea, ese sentimiento como que lo confunde y la morra piensa que hasta le gustas así. ¿Qué son Sí, endorfinas? sí, endorfinas, cocaína, todo ese pedo. No, Como pero algo del cerebro. siento que estás tan emocionado, güey, que confundes tantas emociones de que, sí, me gusta, sí, pum, a la verga lo maté, de que... bien ok, como raro, que güey. explotas de amor, vaya. Ajá, O sea, como sí. que, o también ese sentimiento de que si no es mío, o sea, que no sea. Sí, güey. Ajá, exacto. Eso también es una obsesión. Yo le voy más a eso, o sea, como Sí. que si no eres mío, si no soy tú, si no nada, Ay, ya no, les qué digo. fuerte. Porque, por ejemplo, con lo de Selena, fue esta Saldívar, no me acuerdo cómo se llama, Yolanda Saldívar. Ella era como que Era la presidenta jefecilla, del sí, club de fans, ¿no? güey. Sí, y luego pasó a ser la manager. De hecho, vivía en el apartamento 512. Y se lo explico. Y luego pasó a ser la manager y luego su amiga, ¿no? O sea, era como su mejor amiga. Más o menos. Ay, sí, pues era ya, su mano güey, derecha. O Ajá, sí. envidias, güey. ¿Creen que sea... Bien. O sea, de que puta, estoy viviendo una vida que creo que a todos les gustaría tener una vida como la de Selena Quintanilla, John Sí. Lennon. El que ya la vives tan de cerca. Y no sé, güey, crisis existenciales acá, que verga. O sea, si ella es la protagonista, ¿yo qué soy? El personaje Sí, güey. secundario. Igual ahí cosas también así, le güey. entra algo. Sí, le entra todo. Es le que entró. la gente está bien trastornada, güey, a la mierdota. Ay, no sabes. ¿Cuántos asesinos creen que se han ustedes topado así sin saber? Pues se dice, ¿no? Que, o sea, un humano promedio se topa con 3 asesinos seriales en su vida. También depende de donde vivas, güey. En Porque, Estados pues, Unidos es ajá. la cuna de los asesinos seriales, güey. Mataparos, mijos. Bueno, sí. No, eso es profesión. No confundas trabajo con hobby. Con gusto. Sí. La gente de mi tierra lo hace por trabajo, por necesidad. No es cierto. Un saludo a todos los malandros de Matamoros. De todo el mundo, yo no cargo bandera. Si no, pues también en comentarios dejen ustedes cuál es la obsesión que ustedes tienen, o si alguien se obsesionó con ustedes, o cuáles creen que son más obsesiones que no mencionamos hoy. Para ver si le damos una segunda vuelta. Ajá. Sí, güey, creo que todavía hay cosas que rascarle. Igual con un invitadillo que venga y que nos diga sus obsesiones. Estaría padre. ¿Ustedes quién quisieran de invitado? No se podría, pero Pero estaría Ay, padre. sí se puede. Tenemos a Yami, a la amiga de Caro que hace TikToks. que es Yami. Que es Yami. Se Y a llama Yami. Yami. Por si gustan. Y pues nada, nos vemos en otro video. Cuídense mucho. Ani, JP, Ceci y nosotros somos La Tropa. Nos pueden seguir en redes sociales. Y pues si nos ven, ahí Me lo nos saludas. Me la saludan. Chao, chao.